Oke, selamat jumpa lagi bersama saya. Di video ini saya coba memperbaiki sebuah mesin cuci 2 tabung merek polytron, kerusakan untuk pengering hanya berdengung saja. Dan seperti ini dalamnya, kebetulan untuk dinamo sudah saya cabut. Kita langsung bedah saja dulu untuk dinamo ataupun motor spinnya. Seperti ini modelnya, sudah berkarat ya. Sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. Untuk pin-pinnya yang menahan sudah saya cabut, dan kemungkinan akan saya gantikan dengan baut dan nomor 10, karena ini masih asli, masih bawaan, belum pernah dibuka. Dan oke, terlebih dahulu saya akan mencoba cek untuk kelilitannya. Mengecek dulu untuk kelilitan, dan ternyata salah satu lilitan ada yang tidak beres ya. Ya kayak seperti ini. Nah kita lihat, sering ngadat ya, kadang ada, kadang juga kembali nol. Nah sudah dapat dipastikan kalau ada lilitan yang putus. Oke baik, setelah saya buka ini seperti ini dalamnya. Kita coba cek, cari, dan saya menemukan ada satu titik yang putus ya, seperti yang Anda lihat, sudah tidak terhubung lagi, mungkin karena korosi ya, kayaknya juga sudah sempat kena air ini. Jadi akan saya coba sambungkan dulu. Mudah-mudahan kerusakannya hanya di sini. Nah seperti ini, saya sambungkan ala kadarnya saja. Karena kedua ujungnya sudah tidak bisa ketemu lagi, sudah pendek, jadi saya sambungkan menggunakan kabel biasa. Nah ini saya sudah siapkan baut, ada 4 sebagai pengganti pin yang 4 tadi yang saya sudah buka. Nanti posisinya seperti ini. Nah ini setelah saya pasang kembali, hasilnya seperti ini. Saatnya pengetesan untuk dinamo.
berhasil. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change.